Мэҥэ Хаҥалас улууһун суолга куттал суох буолуутун хонтуруоллуур инспекциятын үлэһиттэрэ биирдиилээн предпринимателлэргэ дьону таһар чааһынай таксистарга бэрэбиэркэлиир үлэни ыыттылар. Сиһилии Зоя Герасимова кэпсиир. Имеется путевой лист от 21 июля о выпуске на линию водителя. Да. Единственное замечание к водителю имеется. Опознавательный фонарь такси обязательно должен быть у вас какого цвета? Оранжевого цвета. Наклейки тоже обязательно должны быть оранжевого цвета. Бу курдук икки нэдиэлэ устата улууска уонна Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун суолга куттал суох буолуутун инспекциятын сотрудниктара чааһынай таксистарга бэрэбиэркэ үлэтин ыыттылар. Такси быһыытынан регистрациялаах индивидуальнай предпринимателлэр массыыналарыгар обязательно опознавательный фонарь такси баар буолуохтаах, ону таһынан кини боковой наклейкалардаах буолуохтаах. Бу боковой наклейкалар уонна опознавательный фонарь такси суох буоллаҕына индивидуальнай предпринимательга предписание суруллар. Көстүбүтүн курдук бэрэбиэркэ түмүгүнэн бөһүөлэк иһигэр сүүрэр кыра массыыналар дьону тиэйэргэ анал көҥүллээх докумуоннардаах буоллахтарына, атын улуустартан сылдьар Дьокуускайга диэри айанныыр В категориялаах УАЗ массыыналар сорохторо дьону таһарга такси өҥөтүн оҥорор анал көҥүллэрэ, докумуоннара суох сылдьаллар. Хантан иһэҕитий? Чурапчыттан диэ. Туох документнаах буолуохтааҕын билэҕит такси? Лицензиялаах буолуохтаах. Массыынан иһигэр хас киһи баарын билэҕин дуо? 11 күннээх. Дии, ону таһынан икки оҕону тиэйэн Ол аата? Нарушение да нарушение буолбатах. Нарушение да нарушение буолбатах. Туох нарушение оҥорон иһэҕиний? Билэҕин дуо? Правила перевозки. Нарушение правил перевозки пассажиров дии. Ону таһынан? Оҕо баар. Нарушение правил перевозки детей. Бу уазиктары көрбүккэ курдук сүрдээх элбэх нарушение баар. Бу категориялаах суоппардар сидиэнньэ эбии олордолордолор дьону эбии ылаллар. Бу категориялаах суоппар массыынатын иһигэр бэйэтин ааҕан туран аҕыс киһи бар буолуохтаах. Ону таһынан кини оҕону тиэйэн иһэр буоллаҕына 12 дылы сааһыгар саастаах оҕо кириэһилэҕэ или удерживающее устройствоҕа олорон иһэр буолуохтаах. Хонтуруоллуур тэрээһиҥҥэ икки нэдиэлэ устатыгар биирдиилээн предпринимателлэри, ол эбэтэр чааһынай таксистарга бэрэбиэркэ үлэ түмүгүнэн уопсайа 43 протокол толоруллан, суоппардар административнай миэрэҕэ тардылыннылар. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.